Diolch yn ei wyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti bresynoli dy hun i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrdyn plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni droi y dair diw yr efengil yn ôl Mathew, penod 24, ac yn dechrau darllen yn adnod 36. Mathew 24, adnod 36. Ond am y dydd hwnnw a'r awr nis gwir neb, nac angylion y nefoedd, ond fy nhad yn unig, ac fel yr oedd dyddiau Noa, felly hefyd y byd dyfodiad mab y dyn. O blegyd fel yr oeddynt yn y dyddiau ymlaen, y diliw yn bwyta ac yn yfed, yn priodi ac yn rhoi briodas, hyd y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch, ac ni wybiant hyd oni ddaeth y diliw, a'i cymryd hwy oll ymaith, felly hefyd y byd dyfodiad mab y dyn. Yna y byd dau yn y maes, y naill a gymerir a'r llall a dewyr, dwy a fydd yn malu mewn melyn, un a gymerir a'r llall a dewyr. Gwyliwch gan hynny, am na wyddwch pa awr y daw eich arglwydd. A gwybyddwch hyn, pe gwybiasau gŵr y tŷ pa wyliadwriaeth y deiau'r lleidr, e fe wliasau, ac ni adawsau gloddio ei di trwodd. Am hynny, byddwch wythau barod, canis yn yr awr ni thybioch y daw mab y dyn. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth o ddod yn ifydd i'r byd yma ac yn o'i wirfodd yr aeth i'r groes. Rhoddodd ei hun ei einioes trosom ni. Ac i ni yn diolch i ti am ei farwolaeth, ond hefyd am ei atgyfodiad, ac ei fod nawr yn eiriol trosom ni. I ni yn diolch bod y fuddugoliaeth yno yn barod, fod yr arglwydd Iesu Grist wedi darparu iachawdwriaeth gyflawn i ni, y bod yna faddeuant llwyr i ni, fod yna heddwch a Duw a bywyd tragwyddol. Ac o Dduw i ni yn gweddio, bydd y pethau yma'n dod yn fwy real ac yn fwy pwysig i ni, ac yn fwy o fendith i ni ac yn achos o lawenydd. Madde i ni o Dduw, nad ydy'r pethau yma yn peri ein bod ni'n gorfoleddu trwy gydol y dydd a phob dydd. Madde ni nad oes na fwy o ymdrech yn ein bywydau ni i fyw i dy ogoneddu di ac i ddiolch i ti am yr efengil sanctaidd. Hawdd i'w gallu canu gyda'n gilydd ac i ganu dy glodydd, ac eto o Dduw, ddim mor hawdd i ganu dy glodydd pan i ni yn mynd a dod ac yn byw ein bywydau ac yn dod ar draws ein anhawsterau a phrysurdeb. Ond o Dduw, fe ddylsai fod yn hawdd, fe ddylsai fod yn ail natur i ni, gan ein bod yn blant i ti, gan ein bod wedi'n hachub o golledigaeth tragwyddol, gan fod pob un pechod wedi hoelio i groes yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti fadde ni. Madde ni am ein crwydro ffôl. Madde ni ein bod yn aml yn troi o'r un ochr i'r llall, yn hytrach na cadw ar y llwybr cul. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn dylsyn ni fod. Gad i ni brofi dy bresenoldeb yma mewn fath ffordd fydd yn traws newid ein bywydau ni'n llwyr. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni bledio ydy i ddod lawr ein plith unwaith eto yn y dyddiau anodd yma, yn dyddiau tywyll yma, yr rhai dyrys yma. A mor anodd i'w deall sut fel cenedl ni wedi caniatáu i bethau i fynd fel ag y mae hi. Sut o Dduw i wlad fel hon sydd wedi profi gymaint ohono ti ac eto wedi troi cefn. Sut nad ydyn ni wedi protestio am y troi cefn yma blynyddoedd yn ôl. Pan i ni weld yr eglwys yn mynd tuag at ffyrdd mwy bydol ac mwy ysgafn, sut na wnaethon ni dorri'n celonnau a gweld yr rhybuddion yma ein bod yn troi cefn ar y gwir ffordd iachawdwriaeth, a'r gwir gyhoeddi o air Duw. Madde ni o Dduw am ein tawelwch a helpa ni i fod yn fwy ac yn uwch ein cloch, i ni bledio ath ydi, i ni weddio ath ydi yn fwy tair, i ddod lawr ein plith ac i faddau ni. I fadde nad ydyn ni wedi sefyll fel ag y dylsyn ni. Ac hyd yn oed heddi, madde ni am ein tawelwch ni mor aml, nad ydyn ni yn sefyll lan ac yn cyhoeddi dy air ymhlith ein cydweithwyr, ein teuluoedd, ein cyfeillion o Dduw, ymhlith y capeli hyd yn oed.
I ni hyd yn oed yn dawel yn y capeli, yn ofni tramgwyddo pobl gyda ffordd a chawdwriaeth, yn ofni dychryn pobl oherwydd bod y safon mor uchel. O Dduw, madden ni am hyn. Helpa ni, o Dduw, i fod yr hyn dylsen ni fod, i fod yn fodlon sefyll, a sefyll dros yr arglwydd Iesu Grist ei hun, sefyll dros yr efengil sanctaidd yma. I ni yn diolch i ti am yr efengil ac yn gofyn, o Dduw, y byddwn ni yn cael profi dy fod yma yn ein plith ni. Gad i ni brofi tywalltiad o'r ysbryd glân. Dyna sydd ei hangen, dyna'r unig ateb sydd gennym, o Dduw. Fel pobl ac fel cenedl a gwledydd y byd, does dim ateb arall i broblemau'r byd, ond ni bai iddy'n ddod at ti. Felly, o Dduw, tyrd, bendithio ni arwain ni yn ein haddoliad, diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw a trwy hyddiannau'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emrif 266, dyro i ni weld o'r newydd, mae ti arglwydd yw ein rhan. 266 gywn ni sefyll i'w chanu.
Gyda wy'n testyn o'r Efengyl nôl Mathew penod 24 ac adnod 44. Mathew 24 adnod 44. Am hynny, byddwch chwythau barod, canis yn yr awr ni thybioch y daw mab y dyn. Mae bob dydd yn bwysig, yn ddydd i wasanaethu yr arglwydd. Bob bore pan ni'n deffro, gymaint gwell fyddai petawn ni'n ystyried wrth ddeffro yn y bore. Mae dyma cyfle arall i wasanaethu Duw ac i fyw i'w ogoneddu ef. Yn ddydd lle gellir gwneud daioni i enaid rhywun. Ac felly bob sul, bob dydd i ni deffro, mae hynny'n wir, ac yna bob sul, pob oedfa'n bwysig, ond nid yw. Teimlo hwn yn cryn dipyn yn ddiweddar fod bob un oedfa yn oedfa bwysig. A gan gall yr arglwydd ddod lawr arno, yn erth yr ysbryd glân. Fe all e weithio, fe all un enaid ddod o dywyllwch i oleuni yr Efengyl mewn oedfa. Fe all un enaid wrando ar-lein a phrofi ar gyhoeddiad, ac felly mae'n gyffroes yn diwedd. Beth bynnag y nifer, lle bynnag i ni yn ein gwlad fach ni yma yng Nghymru, all ni'n fod yn ganol y mynyddoedd a criw bach iawn, a dyna yw y sefyllfa i ni gyd yn ei wynebu bron iawn heddi. Chydig bach, ac eto i gyd, a potensial bob un oedfa. I un ddod, heb sôn gyda'r we, pwy all wrando, ac felly mae yna gyffro. Mae yna bwysigrwydd ar bob un neges, ac wrth feddwl am hynny, mae yn bwysig bod ni'n rhoi rhybydd i bawb. A mae yna rybydd ar ddechrau'r benod yma, ar Iesu a tebod ac y ddywedod wrthynt adnod 4, edrychwch rhag i neb eich twyllo chwi. Yn yr oes yma, mor gyffroes yw bob un oedfa, ac eto i ni yn meddwl, bob un tro mae rhywun yn dod mewn i oedfa, mae rhaid i ni wastad fod ar ein gwyliadwriaeth. I edrych rhag i neb eich twyllo chi. Bydd yna bobl yn dod i oedfaon ar hyd a lled o wlad ac does dim un ffordd arall o'i ddisgrifio fe. Maen nhw'n cael eu twyllo mewn llawer i le. Maen nhw'n cael eu twyllo i feddwl bod yr Efengyl yn rhywbeth o'ch dewis chi. Mae eich penderfyniad chi yw e. Ac yna maen nhw'n cael eu twyllo i ddweud, na, mae popeth yn iawn, fe gewch chi ddilyn ffordd i'ch awdwriaeth a chadw y ffordd i chi wedi byw wastad. Does dim eisiau newid, peidiwch â phoeni, does dim eisiau newid o gwbl. Ac felly mae yna rybydd ond does. Mae yna rybydd yma, edrychwch rhag i neb eich twyllo chi. Faint o dwyllo sydd yn mynd ymlaen heddi. Ond maen nhw mor ddidwyll. Maen nhw mor neis. Mae'r capeli yma mor garedig. Maen nhw'n rhoi cynod i sil i chi. Ac os ych chi'n lwcus, gewch chi de hefyd. Ac fe ddown ni nôl to. Ac mae popeth yn iawn. Mae pawb yn garedig i ni ac i fi'n mynd i barhau fyna. Ond efallai nad ydyn nhw'n rhoi y neges i chi fod i glywed. Ond maen nhw'n sôn am Grist ambell waith. Maen nhw'n sôn am bethau da, maen nhw'n sôn am fod yn garedig, maen nhw'n sôn am helpu pobl, a'r pobl sy'n dioddef yn y byd. Maen nhw'n dweud yr holl bethau yma, ac felly rhaid iddyn nhw fod yn iawn. Maen nhw hyd yn oed gyda'r teitl uwch ben yr eglwys, Efengylaidd, ac felly rhaid nhw fod yn iawn. Ond does dim ots beth i ni'n dweud am y pethau yna, mae rhaid i ni ddod nôl at air Duw. Mae gair Duw yn dweud, edrychwch rhag i neb eich twyllo chi. Byddwch ofalus be chi'n gwrando arno. Byddwch yn ofalus ar yr Efengyl i chi'n ei glywed ac yn ei wrando. Achos mae mor bwysig, mae e mor bwysig. Mae yna ddydd yn dod pan mae Iesu Grist yn dod nôl. Mae yna ddydd yn dod pan fydd ein hanad lolaf yn dod os na ddaw Grist nôl. Ond fe all Iesu Grist dod nôl yn ddisymwdd, yn sydyn. Heb rybydd ar yr eiliad, mae yna ddigonedd o rybuddion yng Nghaerdyw pryd mae'n mynd i ddod. Ond dydyn ni ddim yn gwybod yn union agyn. Ond beth i ni yn gwybod, rhaid i ni fod yn barod. Rhaid i ni edrych, rhaid i neb ein twyllo ni. Ond nid yw e mor bwysig oherwydd hyn, mewn byd llawn twll, tad celwyddau wrthi yn dallu pobl o'r gwirionedd, yn dod ar rwystrau, rhag iddynt glywed, rhag iddynt ddeall yr Efengyl. Ond nid oes na gymaint o ddewisiadau, cymaint o grefyddau, cymaint o athroniaethau. Mae yna gymaint o fersiynau
o'r gred efengyloedd. Mae e'n ddryswch. Mae e'n ddryswch llwyr. Mor bwysig felly wedi cyhoeddi gair Duw. Nid ein barn ni. Bod ni'n cyhoeddi beth mae Duw yn dweud yn ei air. Mae'r prawf yng ngair Duw yn ddiamheuol. Mae y gwirionedd ydyw. Os ych chi am wybod beth yw'r gwirionedd, yna mae'r Beibl yn ei roed e. Mae yn ddiamheuol. Mae gair yr holl alluog Dduw ydyw. Sym amser i fynd ar hyd y trywydd yna nawr, ond allan ni ddweud hyn wrthych chi. Os ych chi eisiau ystadegau, os ych chi eisiau prawf, os ych chi eisiau pethau. Does, mae yna gymaint, mae e tu hwnt i ddisgrifiad. Ond onid yw yn arwydd o dywyllwch y byd i ni'n byw yn ddi bellach. Nad yw'r ystyriaeth o air Duw yn dod yn agos at unrhyw un. Bron iawn, nad yw yn dod yn agos at fywyd y rai sy'n profesu credu. Does dim arweiniad bellach yn dod o air Duw. Gymaint yn y cefndir y mae gair Duw wedi mynd. Dyw hyd yn oed y pobl sy'n honni fod yn Gristnogion ddim yn pwyso ar air Duw am gyngor, am arweiniad, ar sut i ni fod i fyw a beth i ni fod i wneud. Mor bwysig yw pob oedfa lle mae gair Duw yn cael ei chyhoeddi yn ffyddlon. Ac yna bwysig yw ymateb i air Duw ac i'r hybuddion sydd yng ngair Duw. Edrychwch ar y darn yma. Hoffwn ni edrych ar y rhan yma o'r ysgrythur. Ac yn gyntaf, yr oedden nhw'n byw eu bywyd. Yn ail, dim yn aml ni'n gallu cael y llythyren gyntaf i fod yno drwyddi draw o Mathew, dwi'n credu fod modi, ydw. Yn gyntaf, byw eu bywyd. Yn ail, barn y barnwr ac yn drydydd, byddwch barod. Dyna i chi by, dyna chi ddefnydd o by. So chi eisiau defnydd o unrhyw lythyren, dyma chi ddefnydd o'r ail lythyren yn y wyddor. Yr oedd rhain yn byw eu bywyd yn gyntaf. Mor anodd. Onid yw yn anodd yw i cael unrhyw un y dyddiau yma i drafferthu, i ddod i oedfa. Onid yw yn anodd. Y myd y crefyddol hyd yn oed, mae disgwyl y byddai mwy o frwdfrydedd fan hyn, y myd y rhai crefyddol, dwi'n mynd sôn am Gristnogion nawr, y crefyddol, mi fyddwch chi'n meddwl, ymlith y crefyddol, y bydden y rhai yn fodlon dod ambell i bnawn di Sul, os ydyn nhw'n Gymru Cymraeg yn ein dinas ni, y rhai sy'n mynd falle o droi Capel, neu ddim yn mynd i Capel efengyloedd, ond yn gyfeillgar efallai. Chi'n dweud, dowch gyda ni'r oedfa pnawn di Sul, ac i ni wedi bod wrth i ysdegawd nawr, ac i ni'n cael nhw'n noson o gyrolau, ac ambell i oedfa Pasg, ond ar pnawn Sul, na, ni'n methu dod pnawn Sul, y crefyddol nawr, y rai sydd yn gwybod nad ydyn ni'n trial twyllo nhw da dim byd, ond dyn nhw ddim eisiau dod gyda ni yr holl ffordd, ond ni'n methu hyd yn oed cael nhw i ddod i'r oedfa. Pam? Maen nhw'n brysur. Yn brysur yn cael cwsg, gwylio'r pêl-droed, mynd am drip. Ond ymhlith y rhai sydd yn profi unrhyw beth, onid yw yn anodd. Y rhai sydd yn honni bod nhw wedi cael gras. Mor anodd, mae e'n anodd ar y lefel yna'n dyw e. Dywedodd Tozer unwaith, mor anodd yw denu cynulleidfa pan mae Duw yw yr atyniad, yr unig atyniad. Ond o blis proffeswyr efengyloedd bach yw y nifer sydd yn byw dyddiau hyn i Grist yn llwyr. Yn rhoi ei bywydau i wasanaethu ym mhob agwedd o'i bywydau. Faint sydd yn dweud, rhaid i fi wybod beth yw ewyllus Duw ar pa swydd dwi'n ei gael. Faint sydd yn gofyn, beth yw ewyllus Duw ar sut dwi fod i wisgo, sut dwi fod i edrych, beth fi fod i wylio, gwrando, pwy yw fy ffrindiau fi, pwy dwi fod i briodi. Faint sydd yn gofyn, faint sydd yn brwydro gyda Duw mewn gweddi, rhoi mi'r arweiniad, sut ydw i fod i fyw. Faint sydd yn gofyn, i ba gapel ddylen ni fynd? O Dduw, dangos i mi'n glir i ba gapel ddylen ni fynd. O Dduw, helpa fi wybod fod bob rhan o fy mywyd i yn llwyr i dy ogoneddu di. Faint sydd yn gwneud hynny? Faint sydd yn gofyn am arweiniad penodol? Pendant gan Dduw, dangos i mi. Dwi di'n aml, dwi dweud oedd pobl ifanc, pan maen nhw'n triol am swyddi, a dim am swyddi, am le yn y coleg, anghofiwch y prospectus. Peidiwch â phoeni edrych ar y prospectus i ofyn ydyn nhw'n edrych. Edrychwch yn gyntaf, oes na gapel le dwi'n byw nawr?
Ac dwi fod i aros, ac os ydw i fod i fynd i ffwrdd, oes yna gapel yno sydd yn ffyddlon i air Duw, fydd yn llesol i fe enau di. Faint sydd yn gofyn hynny dyddiau hyn? Pryn sydd yn gofyn, be maen nhw'n edrych gyntaf yw, ble mae'r cwrs gorau? Ac wedyn falle bydden nhw'n ystyried, oes na gapel yno. Pam bod e mor anodd i gael pobl i ddod i'r cwrdd? Wel, bydd rhai pobl yn dweud y neges, y pregethwr, y llais, yr hyn, yr llall. Wel, no, falle dyna beth yn dweud. Wedyn dweud chi ddim yn canu cyneuon i ni'n hoffi, dyw'r tonau ddim yn neis, mae'r cadeiriau yn cael... Falle chi fynd ymlaen gallech. Ond gan amlad yma beth yw, mae bywyd yn brysur, llawer i'w wneud, rhwng teulu, rhwng gwaith, rhwng pleser, rhwng hamdden. Rhaid i fi cael gorffwys, rhaid i fi cael hamdden, rhaid i fi cael gwyliau, rhaid i fi cael sawl gwyliau yn ystod y flwyddyn, rhaid i mi gallu mynd i weld hyn a'r llall, rhaid i mi wylio'r gêm yma, rhaid i fi wneud y llall. Rhaid fi baratoi ar gyfer gwaith. Dydd Sul yw diwrnod paratoi ar gyfer dydd Llun, ond ydy hwnna'n gyffredinol yn wir? Ar ôl, os oes teulu gyda chi, bod nhw'n cael eu pêl-droed, eu rygbi, eu criced, eu nofio, i beth pêl-rwyd, beth bynnag yw e bore Sul, yna prynawn Sul, amser gael cino, ymlacio, no Sul, pacio'r bag yn barod i'r gwaith, paratoi, gwneud y marcio, popeth yn barod, yn ei le. Does dim amser i gapel. Mae'n torri'n halon i bob dydd Llun ydy mawr pan dwi yn dod ar draws pobl y byd. Maen nhw'n dweud, dyma be wnaethon ni ar y Sul. Does dim amser i'r cwrdd, does dim amser. Ond dyna, mae hwnna'n wir am pobl sy'n honni fod yn Gristnogion. Ond mae'n sicr yn wir o'r byd, does dim amser ganddyn nhw am Dduw. Anodd yw ymrwymo i ddisgwyliadau'r eglwys o fyddwch chi bob oedfa. Chi'n disgwyl i ni ddod i bob oedfa. Dim ar y rhan yma o fy mywyd i dwi ry brysur. Fedrai ddim dod. Mae gen i ormod i wneud. Cofio, fi wedi dweud ein sawl gwaith, cofio gofyn i rhywun. Oedd yn byw yn agos iawn i ni. Mae gyda ni wythnos o gyfarfodydd wythnos nesaf. Ydych chi am ddod gyda ni? Mae nos Lun, nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau, nos Wener, a dwi'n credu nos Sadwrn, ac yna'r Sul, wrth gwrs. Mae gafon ni, wel, nos Lun, mae'r ferch gwersi dawns. Nos Fawrth, mae fforddiant pêl-droed gyda'r mab. Nos Fercher, merlota. Nos Iau, nofio. Nos Wener, dwi mas gyda'r merched, dydodd hi. A nos Sadwrn, mae'r gŵr mas gyda'r boes. Felly, sori, fedrwn ni ddim dod i wrando ar air Duw. A fedra i ddweud wrthych chi, deithon nhw ddim. A ddim wedi bod, ers hynny, tua 20-30 flynyddoedd yn ôl. Ond nid yw hwn yn wir o'r byd, adnod 37 a 38. Ac fel yr oedd dyddiau Noa, felly hefyd y byd dyfodiad mab y dyn, o blegyd fel yr oedd yn y dyddiau ymlaen y dilyw yn bwyta ac yn yfed, yn priodi ac yn rhoi briodas, hyd y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch. Dyna oedd e fel dyddiau Noa, dyna fel mae wedi bod 200 mlynedd yn ôl, dyna fel mae hi heddi. Wrth i Grist rybuddio am ei ail ddyfodiad i'r byd, pan y bydd yn dod i gasglu ei blant ac yn dod i farnu'r sawl ni fwysodd arno, dywed y bydd pobl yn anwybyddu y rhybuddion i baratoi ar gyfer tragwyddoldeb, a phan ddaw Crist yn ôl, dywed fel y nyddiau Noa, felly hefyd y bydd y nyddiau ail ddyfodiad Crist. Hynny yw, beth oedd yn dweud oedd hwn? Y ffordd y bydd yn byw ei bywydau, y bydd pobl yn gwneud yr un peth pan ddaw Iesu Grist yn ôl. Ydych chi'n meddwl fod pethau'n mynd i wella cyn i ddyfodiad Crist dod nôl? Wel, be mae Iesu Grist i dweud wrthyn ni, fel y nyddiau Noa, fe fydd yr un peth pan ddoi i nôl. Fe fydden nhw'n byw i'w hunan.
Sylwch, o ran yr hyn yr oeddent yn ei wneud ar un lefel, bydd rhywun yn gallu dweud, does dim byd o'i le ar yr hyn maen nhw'n wneud. Yr oeddent yn bwyta ac yn yfed. Be sydd o le ar fwyta ac yfed? Rhaid i ni fwyta ac yfed i fyw. Yr oeddent yn priodi, a da o beth yw hyn? Bendith ar ein byd yw priodas, ond yr oeddent yn mynd ar materion hyn oll i eithafon, yn gorbwysleisio ei bwyta, yn gorbwysleisio ei hyfed, ac yn anfoesol yn ei hymddygiad yn nyddiau Noa. A be mae Iesu Grist yn dweud, dyna fel fydd hi pan ddof i nôl. Ac os bu oes lle gwelir hyn, yna heddiw ydyw. Roedd yn wir yn nyddiau Noa y partion, y meddwi, yr anfoesoldeb, ond mae yn wir heddiw yn diwe. Hyd yn oed ymhlith proffeswyr. Wrth edrych at diolch nad oes gen i llawer o'r pethau yma, ond yn gwybod amdanynt cyfryngau cymdeithasol, onid ydynt yn fodd o gyhoeddi ei dathlu o wledda, o feddwdod ac anfoesoldeb. Ond nid ydyn ni'n gweld hyd yn oed, nid yn dim ond yn y byd, mae'r byd yn sicr yn ei wneud e. Ond mae hyd yn oed yr eglwys yn ei wneud e hefyd. Yn dweud i ni'n byw ein bywydau ni, i ni mas gyda'r gwaith, neu gyda'r coleg, neu ffrindiau, neu'r ysgol, neu beth bynnag ar nos Wener. A dyna lle i ni gyda'r lluniau ac i ni'n dathlu, ni'n chwerthin a ni'n mwynhau ein hunan, yn dal y gwydyr i fyny. Sdim rhaid ni fod yn ofalus am unrhyw beth, achos does dim cywilydd o gwbl. Ac dyma lle ni'n dathlu beth? Dydd Gwener, am achos i dathlu. Mae dydd Gwener wedi dod, ac dwi'n joio, dwi'n mwynhau. Ac os ydyn nhw'n Gristnogion, be maen nhw eisiau dweud yw, i ni eisiau dweud oedd y byd, i ni ddim yn od, i ni fel chi, i ni'n meddwi fel chi, i ni'n cydfyw fel chi, i ni'n anfoesol fel chi, i ni'n gwrando arno chi, ar bethau fel i chi wneud. I ni ddim gwahanol i chi, yr unig gwahaniaeth yw, i ni'n credu yn Iesu Grist. Dyna beth maen nhw'n dweud. Pa Grist maen nhw'n credu yno, dwi ddim yn gwybod. Ond maen nhw'n hoffi dweud e, a maen nhw'n byw ei bywydau. Maen nhw'n byw ei bywydau. Maen nhw'n ni mor brysur yn joio. Mae ganddo ni popeth yn ei le. Mae gen i Capel Gymrhau yn dweud, mae yna ambell i waith, fe ddoi ambell i waith ar y sil. A falle os dwi'n teimlo fel e, a bod digon amser y fi i'r cwrdd gweddi. Ond na, neb yn mynd i roi cyfyngiadau yno fi, dim o gwbl, na, ond dwi eisiau dathlu. A ni'n weld e ar y cyfryngau. Ni'n weld e ar y ffonau symudol yma. Mae yna rhyw godi dorlan at Duw. Paid i dweud wrth ai sut i fyw. Ond nid dyna crefydd heddi, dyna'r byd. Does dim gwahaniaeth rhwng crefydd na'r byd. I ni'n byw ein bywydau. Mae Iesu Grist yn dweud, dyna fel fydd e pan ddoi nôl. Pan ddoi nôl yn yr awyr. Yr ail ddyfodiad, pan ddaw'r dydd ofnadw a'r dydd y farn. Fe fyddwch chi'n partio. Sawl Cristion fydd yna. Ar y sil, os daw Iesu Grist nôl ar y sil falle. Sawl un fydd ddim yn y cwrdd. Beth os daw pan mae'r cwrdd gweddi ymlaen? Sawl Cristion na fydd yn y cwrdd. Os fydd ar nos Wener, os daw Iesu Grist nôl ar nos Wener, sawl un fydd yn y tafarnau a gwydyr o win neu glased o gwrw yn ei llaw. Sawl un fydd ddim yn gallu gyrru ei car nôl achos nhw'n cael un diferyn gormod o alcohol. Ac yn galw hunan yn Gristnogion. Does dim gwahaniaeth heddi fel oedd y dyddiau Noa. Reit ar ddechrau'r byd. Yr unig beth allwch chi ddweud mae'n cryn dipyn waith. I ni'n arbenigwyr ar bechu, ar fedolrwydd, ar feddwdod, ar anfoesoldeb, ar byw ein bywydau, ond yn ei gyfiawnhau e rywsut. Yn codi dwrn at Dduw. Yn dweud, sneb yn dweud wrth ai sut i fyw. O'r esgusodion, y gwrthod, dro ar ôl tro, fedrwn ni ddim dod i'r cwrdd. Dwi ddim eisiau neb i ymyrryd yn fy mhleser i, diolch yn fawr. Faint sy'n byw ei bywydau. Fel yn yddiau Noa, ac ydaw Crist yn ôl. Mae'n codi dychryn arnoch chi'n diwedd. Wel, symudwn ni mlaen yn ail barn y barnwr. Am rybydd o farn cafodd y bobl yn yddiau Noa, ac yn ddisymwth dath y glaw. Ac wedi blynyddoedd o adeiladu'r arch, a wedi blynyddoedd o rybuddio'r bobl, a parhau i fyw oeddent eu bywydau
Dyna beth o'n nhw'n neud, o'n nhw'n byw. Yn bita, yn yfed ac yn priodi. A'r holl bethau eraill, y gorbwyslais ar fita, ar yfed, a'r anfoesoldeb hyd yn oed. Ond dychmygwch y dydd pan dath y diferyn cyntaf o law. Gyda Noa, a'r arch yn barod. A Noa a'i deulu'n saff. Dychmygwch yr ail ddydd, a chi'n gweld pyllau dŵr ar y llawr. Falle bydd yn ambell un wedi meddwl, dwi'n cofio rhywbeth, rhywle yn y cefndir. Fi'n cofio'r boi od yna, yn codi lais ac yn rybuddio. Dwi'n cofio'r teulu rhyfedd yna. Chi'n dychmygu'r peth heddi? Chi'n cofio'r teulu yna oedd yn mynd i capel ac yn gorfodi plant i ddod yn gwisgo siwt a tei. Dwi wedi clywed rhieni ti cwyno amdano ni. Teimlo piti dros yn plant ni bod ni'n gorfodi ni ddod i'r capel ar y sil tair gwaith. Gorfod gwisgo crys a tei. Am greulon i ni fel rhieni fyny bod nhw'n dod a ddim yn gadael nhw fynd i'r parti. Ac o'n nhw'n teimlo dros nhw. Bydd bron iawn byddwch chi'n dweud bydden nhw wedi mynd at rhywun a wedi dweud mae'n rhaid i chi stopio'r pobl yma. Mae'n rhaid chi stopio'r rhieni erchus yma sydd yn mynnu bod eu plant yn cael eu cadw o bechodau'r byd. Mae'n beth da iddyn nhw cael profi'r bechodau'r byd. Dyna sut mae'r byd yn siarad. A ddech chi ddychmygu rhai pan dath y glaw lawr, y trydydd diwrnod, wythnos yn mynd heibio, a'r glaw yn dod, ac yna'n dechrau meddwl, mae'r dŵr, dwi ddim yn mynd, dwi ddim yn anweddu dim mwy, mae'n ormod o ddŵr yma, mae'n ormod i fynd i'r awyr nôl i'r cymylau, ac yn meddwl mae'n byllau mawr, mae'n fwy na pwll, mae'n alifogydd yma nawr, ac yna'r diwrnod dechreuodd yr arch symud, ac yn codi lan o'r llawr, a ddech chi ddychmygu'r ofn a'r dychryn, ac yna maen nhw'n cofio, ac yn cofio Noa a'r rhybuddion, ond mae'n rhy hwyr, ac yna fe foddwyd y cyfan. Pam? Oedd yn aneg? Na, fe roddodd Duw dros 100 o flynyddoedd o rybuddion i'r bobl yma. Byddwch yn wyliadwrus, byddwch yn barod, edifarhewch. Ond na, roedden ni rhy brysur yn sortio'n partis ni mas. Roedden ni rhy brysur gyda teulu, neu'n siŵr bod nhw'n cael eu gwersi'n iawn, neu'n siŵr bod popeth yn ei le, neu'n siŵr bod nhw'n mynd i'r gwely am 7 o'r gloch ar ddydd Sul, a'r holl beth yma, a neu'n siŵr bod nhw'n barod ar gyfer yr ysgol. O, dim amser gyda ni i Dduw. Roedden nhw'n parhau i fyw i bywydau, ond dath y glaw, ond y rhy hwyr wedyn. Ac felly hefyd yn neges bris, y rhybydd bris o'r efengil, yr efengil y presennol heddi. Heddi yw dydd iachawdwriaeth. Dyna beth oedd Noa ni dweud, dyna beth i ni'n dweud heddi. Tra fod pobl yn byw i bywydau, pnawn Sul arall. Ac mae holl Gaerdydd yn byw ei bywydau. Adnod 40. Ond mae hwn yn dychryn chi'n diwedd. Mae'n fraint i'r Cristion. Yna y byd dau yn y maes, y naill a gymerir a'r llall a adewyr. 2 a fydd yn malu mewn melyn, 1 a gymerir a'r llall a adewyr. Nawr, os nad yw hwnna'n pwysleisio pa mor sydyn y bydd, dwi ddim yn siŵr beth fydd yn pwysleisio hyn. Yr oedd yna un yn y maes yn gweithio ar y tir, a un arall drws nesaf, fel mae un yn cael ei gymryd a'r llall yn cael ei adael, un yn barod i fynd at Grist, a'r llall ddim. Ac mae yna 2 wrth un malu mewn melyn ac un a gymerid a llall a adewyr. Fe fi na wahanu, fe fi na wahaniad, lle bydd un yn cael ei gymerid, a'r llall yn barod i farn. Mae yna 2 yn cydfyw ochr yn ochr. Ond yna'n sydyn. Fe ddaw yn sydyn cyfnod lle ni bydd hyn mwyach. Ac ni bydd uno eto hyd tragwyddoldeb. Bydd y 2 oedd yn y maes yn nabod i gilydd tybiwn ni yn dda iawn, falle teuluoedd, falle ffrindiau, cydweithwyr ers degawdau, falle nabod i gilydd yn gwybod hanes i gilydd. Ond un yn Gristion, a'r llall lle dwi troi ffwrdd o Grist, dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Ond ni fydd y 2 na'n cael gweld ei gilydd am dragwyddoldeb eto. Mae marwolaeth yn rhywbeth erchyll achos chi'n gweld nhw eto ar y ddaear. Ond i'r Cristion fe cael weld yn y nefoedd, ond fan hyn beth ni'n gweld yw fydd na wahaniaeth llwyr hyd tragwyddoldeb. Welwn ni ohonyn nhw beth o. Ein plant sydd yn y byd, ein plant sydd yn torri'r sabodd. Os fydden nhw'n marw felly, os daw Crist ôl, welwn ni ohonyn nhw beth eto hyd tragwyddoldeb. Ac fe fydd na dragwyddoldeb heb Grist, ac fe fydd na farn.
Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Dyna pa mor real yw hwn. A sylwch hwn, ni bydd amser I ffarwelio hyd yn oed. Ond nid yw'n yn ofnadw. Fyddwn ni ddim yn gallu dweud, hwyl fawr, welwn ni mono ti to. Mae'n erchill, un mewn maes yn gweithio ac yna cymerir un am drist. Dwy yn malu mewn melyn, ac yna heb rybydd pellach, cymerir un, heb amser I ddweud gair. Dim ffarwel, dim cyswllt byth eto. Ni fydd amser I newid eich meddyliau am unrhyw fater. Ond yn sicr, nid am eich perthynas â Christ ar y fengil. Fydd dim amser da chi sylweddoli o roedd y pobl od yna'n iawn wedi'r cyfan. Oedd y bobl yna oedd yn anfon I plant i'r capel tair gwaith ar y sul ac yn gwisgo'n smart ac yn rhoi o'i gorau i'r arglwydd. Sut o'n nhw'n gallu gadael I plant cerdded lawr y stryd gyda tei a siaced neu ffroc bert? Sut maen nhw'n gallu neud na yn yr oes yma? Mae'n mor od. Yn cario Beibl, byddwch chi wedi meddwl, byddwch chi'n cuddio nhw, ewch mewn trwy drws cefn, bydd gan I ffrindiau nhw wel. Pan bydd rheina yn gweld Christ yn dod yn ôl, fe fyddan nhw'n deall, a fe fydd y fath a'r gyhoeddiad yn dod drostynt. Ond fydd dim amser prynu, bydd yr rhy hwyr. Mae'n ofnadw yn diwedd. Y sawl oedd yn chwarae â Christnogaeth, efallai a phroffes o ryw fath, ac eto nid oedd Iesu Grist yn unrhyw beth yn nhw go iawn, ond yn sicr ddim yn bopeth, doedd ddim yn waredwr dros nhw, ond oedd yna rhyw broffes. Ac I weld yn dychwelyd, ac yna'n syth yr ymwybyddiaeth nad yw yr enaid yn eiddo iddo ef. Bydden nhw'n gweld yn dod. Y diwrnod ofnadw hynny, yr holl fi, lle bynnag fydden ni, mae'n ddirgelwch. Sut ni'n gallu esbonio fe, ni ddim yn gallu, mae'n ddirgelwch, dydy meddyliau ni ddim yn gallu deall y peth, ond fe ddaw yn ôl. A fydd y sawl oedd yn cwyno ac yn beirniadu, yr eglwys a beth bynnag ac yn dweud I ni eisiau cael hyn a'r llall. Yn sylweddoli pwy yw hwn sy'n dod. Dim dyma'r arglwydd sy'n gen I. Roedd yr arglwydd oedd gen I yn caniatáu fi wneud bopeth. Sawl o wawdiodd yr efengil. Ac yna I weld y digwyddiadau mae gyd yn digwydd, fel y proffwydwyd yn ngair Duw, a Christ yn dod yn fuddugoliaethus. I sylweddoli yr holl wawdio, a nawr yr atebolrwydd y farn. Mae gwir oedd y cyfan wedi'r cwbl, ond ofnadw hefyd i'r sawl a aeth o ddydd I ddydd yn byw ei bywydau, yn gwneud yn siŵr fod digon o fwyd ar y ford. Dim dim ond y rai sydd wedi proffesu ac eisiau'r byd hefyd, ac yn chwarae crefydd, ac ddim yn dod at y gwir grefydd. A reina oedd yn filwriaethus yn y peth ac yn dweud y drychwch arno ni'n gallu bod yn Gristnogion ac yn y byd. Fydd yn ddydd ofnadwy iddyn nhw, ond fydd yn ddydd ofnadwy i'r sawl sydd yn mynd o ddydd I ddydd. Maen nhw'n byw I bywydau, mynd ac yn cael gwaith, ac yn y diwedd yn llwyddo cael swydd, ac yn cael digon o arian, ac yn gweithio'n galed, mwyn cael bwyd ar y ford, mwyn cael diod yn y ffridge, mwyn iddyn nhw'n gallu byw, mwyn iddyn nhw'n gallu prynu dillad, a maen nhw'n gweithio'n galed, a maen nhw'n mynd o ddydd I ddydd. Maen nhw'n byw ar gyfer y penwythnos, a maen nhw'n ymlacio ar y penwythnos, ac yna maen nhw'n dechrau to ar y dydd Llun. Oes na esgus iddyn nhw? Dwi ddim yn darllen yng Nghaerdyw. Dwi ddim yn ei ddarllen e. Dwi ddim yn dweud, wel, achos o'ch chi mor brysur gyda'ch bywyd chi, yn byw eich bywydau, mae'n iawn I chi anghofio am Dduw, mae'n iawn I chi anghofio am Grist, cariwch chi ymlaen achos mae'n rhaid I chi. Nawr wrth gwrs I ni'n teimlo, mae'n anodd ar rhai, yn gwledydd y byd am dros bob man, ond y neges sydd angen I ddwy bod yw, byddwch barod. Mae Iesu Grist yn dod, dyna beth mae gair Duw yn dweud, byddwch barod i'r anadl olaf yn gyntaf, mae'r anadl olaf hefyd yn reality. Gall hynny ddigwydd unrhyw bryd, ond mae'r neges fan hyn yw mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Fydd na lawer fydd wrthi, yn brysur, pobl neis, pobl dda. Gweithgar, yn gweithio'n galed, cael bwyd ar y ford. Ennill digon I gallu cael ambell I wyliau.
Ac sawl o falodd am ei plant a phlant efallai, yn gyrru nôl ymlaen I wahanol gemau pêl-droed, y gwersi nofio ac yng ngherddau. Dwi'n clywed ydych chi'n clywed Dwi wedi clywed ddiweddar o'r wythnos diwethaf, dwi wedi clywed ni'n brysur, mae rhaid ni fynd ar wyr, neu'r wyres I rhyw gêm fawr oedd ar y sadwn un a fel arfer ar y sil, a mae rhaid ni fynd, mae rhaid taxi service. Dyna beth mae'n gael fe. Mae rhaid ni fynd ar wyrion, a ni'n mynd â nhw fan hyn, a fynd â nhw fan draw, mae mor brysur, mae rhieni'n brysur yn y gwaith, felly ni'n goffa wneud yn yr oes yma, ni'n goffa mynd â nhw o fynd â dros y lle I gyd, achos maen nhw'n goffa chwarae gemau nhw, nôl ymlaen, maen nhw mor brysur. Dyna beth aw Iesu Grist nôl. Ddisymwth, am ofnadw. Yr sylweddoli, ni roesant amser iddo, gwrthodant wrando, gan ei bod yn rhy brysur a materion eraill. Digon dilys, rhoi bwyd ar y ford, ennill digon o arian I gallu mynd I gwersi nofio falle. Sym byd o'i le ar hynny? Wel oes, os ych chi'n anwybyddu Iesu Grist. Nid oedd tynged ei heneidiau o bwys, y presennol sydd yn bwysig i'r mwyafrif. Maen nhw'n byw I bywyd ond fe ddaw'r barnwr yn ôl. Ac ar y pwynt hynny, ni bydd ail gyfle. Dyna beth mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Wel, yn olaf yn drydydd, byddwch barod. Adnod 42 ymlaen, gwrandewch ar y geiriau yma. Gwyliwch gan hynny. Am na wyddwch pa awr y daw eich arglwydd. A gwybyddwch hyn, pe gwybiasau gŵr y tŷ pa wyliadwriaeth y deiau'r lleidr efe a wyliasau ac ni adawsau gloddio ei dŷ trwodd. Am hynny, byddwch chwythau barod, canis yn yr awr ni thybiwch y daw mab y dyn. Wel am gyngor holl bwysig. Chi sydd yma heddi, neu chi sydd yn gwrando. O na fydde ffordd I ddweud wrth y sawl fel yn y Noa sydd yn byw ei bywydau tu fas heddi. Ac onid oes na lawer ohonynt. Y rhai sydd yn mynd o ddydd I ddydd, yn byw ei bywydau. Rhai falle nawr sydd o flaen eu teledu nhw. Rhai sydd gyda'i traed lan, falle sydd wedi mynd I cael ymlacio gorwedd lawr cyn prysurdeb wythnos arall. Y rhai sydd allan yn gwneud pethau na ddylsyn nhw, beth bynnag yw y neges yw byddwch barod. Chi sydd ag un troed yn yr eglwys a'r llall yn y byd, mae gen eich broffes ac eto, yr ydych yn barhau fwynhau eich bywyd ar rhyddid sydd yn gymharol ar rhyddid y byd. Byddwch barod, mae'n dweud, gwnewch yn siŵr. Mae Crist yw eich arglwydd ac nid chi yw eich arglwydd, ond dyna sy'n bwysig. Gwnewch yn siŵr pwy yw eich arglwydd chi. Byddwch barod. O, mae rhybuddion yn oneglur ac maen nhw wedi bod yn eglur ers y cychwyn, ers dyddiau Noa. Mae Duw wedi rhoi yn ei greadigaeth digon o rhybuddion I chi ei geisio a byw iddo. Mae ei air yn llawn rhybuddion ac yma eto o'n blaen ni. Byddwch barod, yn barod I Grist ychwelyd, neu hyd yn oed adadeg pan daw ein hanad y olaf. Byddwch barod. Byddwch ar eich gwyliadwriaeth yn effro. Dyna beth mae'n bod. Dyna beth mae'n golygu, byddwch yn effro. I'r saint, i'r Cristion. Rhaid gofyn, a ydym ni yn byw yn aros, yn disgwyl, yn eiddgar. A yw'n bywydau ni yn llwyr i'w ogoneddu ef. Neu ydym yn fodlon yn ei ogoneddu o dro I dro. Ein bod wastad ac esgusodion pam na allwn ni fyw I safon arbennig drwy amser. Mae yna wastad esgus ond oes. Mae yna wastad cyfnod bywyd. Mae'n anodd. Mae fel hyn a'r llall. Pan yn blant, ni'n brysur fel plant yn mwynhau a goffo cysgu, mi eisiau lot o gwsg. A wedyn mae aroliadau, mae wastad rheswm does. Mae wastad rheswm gyda pob un o bob oes. Ac yna chi'n eich arddegau o aroliadau mawr, mae rhaid I fi weithio, rhaid fi wneud yna'r llall. Ac yna chi, os ych mynd y coleg neu'n swydd, mae rhaid I chi setlo yn y coleg, mae rhaid I chi setlo yn y swydd. Mae rhaid I chi weithio'n galed, mae'r byd yn dweud. Ac yna, os am setlo lawr a teulu ac yna blan, yna mae yna gyfnod arall o brysur, mae'n esgus, dwi'n rhy brysur, dwi'n cael lot o gwsg yn
yn y nos, felly fedrai ddim dod. Ac yna chi'n dod i'r cyfnod lle maen nhw'n tyfu law. Mae'n anodd wedyn ni. Chi'n dweud, oedd yn lot yn haws pan oedd plant yn fach. Nawr mae'n plant yn 10. Mae mor anodd, allai ddim dod nawr. Mae'n mor brysur, mae'n gymaint o straen. Ac ar ôl nhw adael gartre, maen nhw'n cael plant i ni mynd nôl i'r cyfnod arall wedyn ni. A mae bywyd yn mynd heibio, cyn i ni sylweddoli, mae yna fywyd o esgusodion. Pam na fedra i fod be ddylsyn ni fod. A mae hwnna gyda proffeswyr. Dim syndod bod yr eglwys bron a diflannu o'n gwlad ni. Mae'n shambles yma yn ein gwlad ni, ond dyw yn y byd efengyl. Mae wedi hen fynd. Ac o'n i bai yr arglwydd drigarhau wrth i ni cyn iddo ddod yn ôl. O, mae'n o ddi arno ni. Mae rhaid i ni bledio ag na bydde fe'n dod yn ôl ac yn ysgwyd yr eglwys i ddeffro beth? I fod yn barod, i fyw i ogoneddu fe trwy'r amser ac yn barod i wael ddyfodiadau ac yn eiddgar ac yn ei groesawu a llawenydd. Lyc 12:35. Bydded eich lwynau wedi ei hymregysu ac canhwyllau wedi ei golau. Byddwch barod. Y byddwn fel ei blant yn byw pob dydd yn sanctaidd yn yr ymwybyddiaeth cyson fod Crist yn dychwelyd. Ond beth am i'r digred? Beth yw'r hybydd? Cymerwch eich rybuddio. O, dyna'r broblem heddi. Dyw hyd yn oed proffeswyr ddim yn cymeryd ei rybuddio. Mae gymaint o falchder yn yr oes yma yn does na. Dyn nhw ddim yn fod yn ddarostyngedig i air Duw, i air unrhyw un. Pwy i chi i ddweud wrtha i sut dwi fod? O, mae'n oes triennus yn dyw e. Ond cymerwch eich rybuddio. Mae Iesu Grist yn dod. Ond ydyw yr adnodau blaenorol yn ymddangos eto fod yr amser yn agosau. Wrth gwrs, ni allwn ddweud pryd mae Iesu Grist yn dod nôl. Mae hwnna'n amlwg o adnod 36. Ond am y dydd hwnnw ar awr, nis gwir neb, nac angylion y nefoedd, ond fy nhad yn unig. Ond mor gywir yw y proffwydoliaethau am sut fyd yw ein byd ni ac y bydd ein byd ni. Wastad yn meddwl am y rhai hynny sydd yn honni fod yn anffyddwyr ac yn credu mewn esblygiaeth ar pob math o bethau sydd ddim yn gwneud dim synwyr o gwbl. Ac yna chi'n dweud, chi wedi darllen Gaerdyw a dydyn nhw ddim. Ydych chi wedi darllen be ddywedwyd miloedd o flynyddoedd yn ôl, sut fydd i heddi? Pan ddaw Crist yn ôl. Nawr, ni methu dweud pryd ddaw e, gallai fod yn hanner canrif, gallai fod fori, gallai fod heddi, gallai fod mewn canrif, gallai fod mewn canrifoedd, miloedd o flynyddoedd. Dydyn ni ddim yn gwybod, ond beth i ni yn gwybod yw sefyllfa debyg i hon fydd i. A gwrandewch, os nad ydy, a mae llawer yn meddwl, i ni yn agosau, ond yn sicr i ni'n agosau wrth natur y peth. Adnod 6, gwrandewch ar hyn. A chwi a gewch glywed am ryfeloedd, a sôn am ryfeloedd. Gwelwch na chyffroi'r chwi, canis rhaid yw bod hyn oll, eithir nid yw'r diwedd eto, canis cyfyd cenedl yn erbyn cenedl, a theyrnas yn erbyn teyrnas, fe fydd newyn a nodau a deargrynfau mewn mannau, a dechreuad gofidiau yw hyn oll, yna eich traddodant chwi eich gorthrymu ac eich lladdant, a chwi a gaseir gan yr holl genhedloedd mwyn fe enw i, ac yna rhwystrau'r llawer, ac a brydychant ei gilydd, ac a casant ei gilydd, a gai broffwyd i lawer a godant, ac a dwyllant lawer, ac oherwydd yr aml ha anwiredd, fe a oer a cariad llawer. Byddwch chi'n gallu teiri y dywedwyd, ysgrifennwyd y geiriau yna heddi. Ond nid oes na gysineb tuag at Gristnogion, hyd yn oed gan proffeswyr ffals, gwrthgilwyr y byd. Ond nid oes na gysineb, lle mae'r gwirionedd ar waith. Ond nid oes na gweryla ac ymladd. Ond nid oes na ryfeloedd a sôn am ryfeloedd. Ond nid oes na genedl yn codi yn erbyn cenedl. Ac i ni wedi weld ar ôl yr ail ryfel byd, y ryfel byd cyntaf, roedden nhw'n dweud dyma'r ddiwedd ar ryfela. Ac i ni wedi sorto'r broblem, i ni wedi cael y gwledydd i ddod at ei gilydd, a fydd e byth yn digwydd to. Mae wedi parhau ers yr ail ryfel byd. A nawr i ni'n gweld hwn nawr. Dyw e ddim gwahanol. Ond be mae Iesu Grist yn dweud yw, dyma'r arwyddion, ac mae'r arwyddion dal yno, dyw e? Fe ddaw Iesu Grist i farnu, a ydych chi yn iddo ef. Dyna be fydd yn dod i farnu.
A ydych chi yn pwyso ar Grist ac ar Grist yn unig am iachawdwriaeth? A ydych chi yn byw i wagoneddu ef a'i fwynhau ef am byth? A yw ei glogin o'i gyfiawnder ef a'i berffeithrwydd ef yn eich gorchuddio chi yn llwyr? A ydym wedi'n golchi yn wynach na'r eira yn y ffynon a lifodd ar y groes. Y ffynon a ddaeth pan tywalltwyd gwaed Crist wrth i'r gwaioffon cael ei wasgu i'w ochr, wrth i'r hoelion cael ei daro i'w ddwylo a'i draed, wrth i'r goron ddraen cael ei wasgu ar i'w ben, wrth i'r gwair pistullo allan. A ydych chi wedi dod at droed y groes ac gweld y mae Iesu Grist yn ar y groes ac fe gosbwyd ef yno. Fe nath y tad tywall iddi gofaint ar ei fab ac yna pan dath y dioddef o golledigaeth trygwyddol ar y mab, eich chi'n dod, ydych chi wedi bod at droed y groes, ydych chi wedi cael eich golchi yn lan yn ein waed ef? Ydych pechod wedi hoelio i'w groes ef? Dyna'r cwestiwn. Fydd Crist yn nabod ei blant pan ddaw yn ôl. Maen nhw wedi gwisgo a'i glogin o'i gyfiawnder a'i berffeithrwydd ef. Fydd yn i'w weld. Fydd ddim yn siŵr. Proffes di ddim yn siŵr, o'n nhw yn y byd hanner yr amser ac yn gadarn yn y byd, yn dathlu, ond o'n nhw'n mynd i gapel ambell waith. Fe fydd Iesu Grist yn nabod i blant. Fe fydden nhw'n wynach na'r eira. Pam, oherwydd ei daioni nhw, na, dys dim daioni gan y Cristion, daioni Crist wedi gorchuddio'n llwyr. Am ddadl adnod 43 ymlaen, a gwybyddwch hyn, pe gwybiasau gŵr y tŷ pawliadwriaeth y deiau'r lleidr, efe awyliasau ac ni adawsau gloddio ei di trwodd. Am hynny byddwch wythau barod, cynnes yn yr awr ni thybiwch y daw mab y dyn. Yr ydyn ni gyd yn sicr yn y ddinas yn cloi pob drws, pob ffenest, cyn mynd i'r gwely, ni'n gyd yn neud e. Os oes larwm tŷ dych chi, chi'n gosod y larwm ymlaen i gadw'r lladron i ffwrdd. Ac os dawn nhw fewn, fe fydd yn can. Mae yna barod toad yn does na? I ni paratoi bob nos rhag ofn i rw ddihirin ddod i'n tŷ ni. Pan ni'n mynd allan, ni'n paratoi rhag ofn. Pob tŷ, pob drws wedi cael ei. Help cael cwn, achos maen nhw'n cyfarth ac yn dychryn pobl i ffwrdd. Paratoi. A petai ni'n gwybod bod na leidr yn dod ar ryw bwynt arbennig, mi fydden ni'n am gwahodd y teulu gyd draw yn eistedd wrth y drysau ar ffenestri ac yn ffonio'r heddlu ac yn dweud dwi'n credu bod nhw'n dod, dwi wedi clywed bod nhw'n dod am 8 o gloch heno. Mi fyddech chi'n barod? Byddech chi'n ffwl i beidio? Ond gan nad ydyn ni'n gwybod ar amser maen nhw'n dod, i ni'n paratoi gymaint ag y gallwn ni. Ond ydy hwnna'n wir? I ni ddim yn gwybod pryd mae yna leidr yn dod i'r tŷ. Ac felly ni'n roed ar y larwm, ni'n cael pob drws, cael pob ffenest, ni'n siŵr bod popeth yn ei le, ni ddim yn gadael pethau drud allan os yw'n y car, ac yn y blaen. I ni'n trial paratoi gymaint y gallwn ni. Ond mwy felly dylsyn ni baratoi, ym mhob ystyr y gair, ein heneidiau a dyfodiad Crist i'r byd unwaith eto. Y sawl sydd wedi bod gyda ni fan hyn dros y degawdau. Sydd wedi dewis Cristnogaeth ysgafnach neu'r byd yn llwyr. A does dim gwahaniaeth rhwng y naill na'r llall gan amla. Sawl un sydd yn edrych ar ôl ei heneidiau, fi ddim yn barod. O, dylsyn ni fod yn barod ym mob ystyr y gair, ein heneidiau yn barod at dyfodiad Crist i'r byd unwaith eto. Rhaid i ni fod yn barod. A'r unig ffordd i ni fod yn barod yw i ddod a droed y groes. Dyna'r unig ffordd allwch chi'n fod yn barod. Bod gwir iachawdwriaeth wedi digwydd yn eich enaid. O mor sydyn, fe ddaw yn ddisymwth yr holl rybuddion. Fe ddaw yn sydyn. Ac felly ein lle ni fel saint yw byw i wagoneddu ef a'i fwynhau ef am byth. Ac i'r digred cymerwch eich rhybuddio, peidiwch â bod mor falch. Cymerwch eich dysgu. A cymerwch gyngor, byddwch barod. Eseia yn dweud yn penod 55 adnod 6 a 7, ceisiwch yr arglwydd.
tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fydd o'n agos, gadawed y drygionus ei ffordd ar gŵr anwyr ei feddyliau a dychweled at yr arglwydd, ac fe a gymerdri garedd arno, ac at ein diwni oherwydd fe a arbed yn helaeth. Dyna i chi'r efengil. Tra i fod yn agos, dewch ato, pam? Achos fe fydd yn cymryd ac yn dangos trigaredd, ac fe fydd yn arbed yn helaeth. Fe fydd yn maddau ei holl feiau, ac yn golchi pob staen a phob ryw. Ac fe fydd yn eich gorchuddio'n llwyr a'i glogin o gyfiawnder. Ac fe fyddwch chi'n eiddo iddo, ac yna pan ddawen ôl trwy'r cymylau. Fe fyddwn ni'n ei weld a fe fyddwn ni'n ei groesawu fe fydd e'n yn ei nabod ni a ni yn ei adnabod ef, ac fe fyddwn ni'n cael ein cymryd i dragwyddoldeb, ond fe fydd na ffarwelio hyd byth. O'r sawl sydd wedi gwrthod, y sawl sydd wedi chwarae, y sawl sydd wedi gwneud proffes ffals, y sawl sydd wedi codi dwrn at Duw, y sawl sydd wedi dweud ai byth mewn i gapel trwy gydol fy mywyd, y sawl sydd yn mynnu byw yn ôl i safonau hunan. Fe fydd na ymwahaniaeth llwyr. Am hynny, byddwch chwythau barod, canys yn yr awr ni thybiwch, y daw mab y dyn. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn galw arno ti drwy gyrhau wrthym, ac helpa ni fod yn barod ar gyfer y dydd ofnadwy hynny, o Dduw, pan y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd. Gad i ni fod yn barod. Madden ni'n rhagryth ni yn crwydro, cyson ni, helpa ni fyw i doganeddi, ond sawl sydd yn mynnu cadw ti allan i Grist, ac o'r llygaid i heneidiau iddynt weld ei hangen ymwaredwr, tyrd, gweithio yn rymus unwaith eto, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 685, 685 o fy enaid chwilian fanwl am drysorau 100,000 gwell nag a fedd y greadigaeth am canlyno i'r wlad bell. Am wirionedd ym Nghalon ac am dalio'r dydd a ddaw, Iesu'n briod digyfnewid, Iesu'n noddfa gadarn draw. 685 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.